Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду хьоьга, Абу-Бакар. Абу-Бакар, вайга хьадаийтина хаттар ду. Ас дӀадоьшун долу хаттар. Ассаламу Ӏалайкум. Ахьа шен нохчийн маршонан тоба йовзуьйтуш динчу къамеле ладуьйгӀира аса. Дела реза хилла шен тобанан хьал довзийтарна. Ахьа схьадовзийтар доццо далахь, боккха чулацам болуш дара. ТӀаккха сан кховдел хаттар ду. Шу Закаев Ахьмадан подчинение хӀунда дахана? Ахьмад ма ву ша шен къоман куьйгалхо ву аьлла дӀакхайкхина бохуш вуьйцуш. Баркалла, Дела реза хила. Абу-Бакар, иштта хаттар ду-кх вайга. Цунна жоп ло. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ахьмад, хьо марша вогӀийла, Дела реза хила, хӀара хаттар схьакхаьчна. Дала мукъ лахь жоп лур ду вайшинна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Дала вай дистхилар, хӀара дийцаре дар вайна, вай кегийрхошна, вай къомана беркате дойла. Са ваша, хьо марша а вогӀийла. ТӀаккха ахь деллачу хаттарна жоп лур ду вай. ТӀаккха дика дина хаттар а ду. Дела реза хьуна а хила. ТӀаккха хьан хаттаро массех хӀума ду юкъалоцуш, цхьацца билгалдоккхур ду вай, Дала мукъ лахь. Хьалхара билгалдаккха лаьа вайна, ша шен къоман куьйгалхо ву аьлла дӀакхайкхийна Закаев Ахьмадца бохург, иза бакъ дац. Ахьмад ша къоман куьйгалхо ву а ца боху, Ахьмада а цхьаммо баха йиш йолуш хӀума а дац иза. ХӀунда аьлча къоман куьйгалхо къомо хоржуш ву. Вай даймахкара Россин пачхьалкх ара а яьлла, вай даймахка маьрша баьлча, къоман цхьана а тайпана тӀебеш тӀеӀаткъам а боцуш, маьрша харжамашкахь хаьржинарг хир ву къоман куьйгалхо, къоман лидер. Амма бакъ ду, Ахьмад тахана вай нохчийн къам, вай даймахка оцу Россин пачхьалкхах маьрша баккха къахьоьгуш йолчу Государственный комитет деоккупации куьйгалхо ву. Вайна массарна а ма хаьара, 2007-чу шарахь Имарат Кавказ дӀакхайкхийначул тӀаьхьа вайна тӀехӀоьттина хьал чӀогӀа чолхе дара. Оцу 2007-чу шарахь оцу хьолах дагадовлар хилира Туркойн махкахь. ТӀаккха оцу дагадовларехь хӀокху тобано шайн тобанан аз, тобанан голос олу-кх цунах, Ахьмад Закаевна дӀаелира. ТӀаккха оцу хенахь хӀара нохчийн маршонан тоба вай даймахкахь мостагӀчун дуьхьало ярехь, 300 герга стаг волуш мостагӀчун дуьхьал лаьтташ йоккха тоба яра. Цул совнаха хӀокху тобанан куьйгалхо Аслан Масхадов коьртехь волуш хилла йолу Государственный комитет обороны Мажлис Шура декъахой а дара вай. ТӀаккха оцу Туркойн махкахь хилла болчу гуламехь Ичкерин пачхьалкх бух тӀехь лаьтташ болчаьрций цхьаьна оцу ГКО Мажлис Шура декъахой хилар бакъонца, тхаьш маьрша нах хиларца, Ахьмад Закаев Ичкерин пачхьалкх урхаллин цӀарах вай пачхьалкх политика дӀакхехьа векал веш тобанан аз, тобанан голос дӀаеллачех ду вай. ХӀокху нохчийн маршонан тобанна даймахкал арахь оцу хенахь улле дӀа а хӀиттина дакъа лоцийла ца хиллехь а, Ахьмадца а, цуьнца гонахьа сойцина болу накъосташа оцу пачхьалкх бух тӀехь Ичкерин пачхьалкх политика дӀа а кхехьира. Цара и пачхьалкх политика дӀакхехьаро вай нохчийн къомо дуьхьало яр хьал дуй, вай нохчийн къоман сопротивлени, террористически организаци кӀел ца йоцуш кӀелхьаръяьккхира. ХӀокху дуьненан хьалха Ичкерин пачхьалкх баха бух бисира массарна а, Дела реза хила царна. Ахьмад ша ву къоман куьйгалхо аьлла, ша шен дӀакхайкхийна бохуш деш долу къамелаш бакъ ца хилар жоп до хьуна хӀара, са ваша. ТӀаккха иштта Ахьмад хьан хаьржина ву бохуш хаттарш хӀитточаьрга тӀеала лаьара-кх вайна. Вай Ичкерин пачхьалкхан хӀара нохчийн маршонан тоба шаьш милла а харжа, шайн тобанан голос дӀаяла бакъо йолуш хиларе терра хаьржина ву-кх Ахьмад Закаев. Оха тхайх жоп а ло, тхо маьрша нах а ду, Дала мукъ лахь. Шу бакъо яцара аьлла тхоьгара и бакъо, и маршо дӀаяккха йиш йолуш а цхьа а вац. Иштта а хӀокху тобано оцу хенахь дӀабелла болу харжам а, 2020-чу шарахь круглый стол аьлла гуламехь меморандум тӀе а лоцуш, юха а тӀечӀагӀбира вай. ТӀаккха Ахьмад хьан хаьржина ву бохучеран хаттарна жоп ду-кх хӀара а. ТӀаккха шолгӀа билгалдаккха лаьа вайна, шу Закаев Ахьмадан подчинение хӀунда дахана бохуш долчун жоп луш. ХӀара нохчийн маршонан тоба Закаев Ахьмадан подчинение яхана а яц, я Ахьмадан байӀат дина а яц. Иза тобанашкахь лелаш а, тобанан кхетамехь долу хӀума ду. Вайна хьалха хезна ду и санна долуш долу хӀума. Ахьмадца аьлла, шена подчинение дуьйла, тӀаккха вай барт хир бу аьлла бохуш долчу кепара дерг. Иза а бакъ дац. Иза а пачхьалкх бух тӀехь лаьтташ волу государственный деятело баха йиш йолуш хӀума дац. ХӀунда аьлча Ахьмад ву ГКД пачхьалкхан низаман подчиненехь. Иштта оцу урхаллин массо а декъашхо а ву ГКД пачхьалкхан низаман куьйга кӀелахь. Мел верг декхарийлахь а ву и низам лардан. ТӀаккха ГКД куьйгалхо валахь, цуьнан гӀоьнчий балахь, декъахой балахь, ГКД бертаца дӀахӀоттош а ву, иштта дӀавоккхуш а ву. ХӀинца оха нохчийн маршонан тобано бина барт хӀун барт бу аьлча, хӀара тоба 2007-чу шарахь Имарат Кавказ дӀакхайкхийначул тӀаьхьа, шайн тобанан аз Ахьмадана дӀаделлачул тӀаьхьа 2015-гӀа шо кхаччалца, вай даймахкахь долчунца доьзна а, хӀинца санна хӀокху урхалле дӀа а хӀиттина а дакъалаца аьтто болуш яцара. ХӀокху тобано дуккха а халонаш лайна, мостагӀчунна дуьхьало ян арабевллачара массара а ма лара. ТӀаккха 2015-чу шарахь даймахкахь дерг сецначу хенахь, тхайна хьалха хӀиттийна керла Ӏалашонаш царний, хӀокху арахь тобанан хьал низаме а далийна, хӀокху арахь декъаделла лаьтташ долчу хьолана жиммал таллам бира вай. Ша-ша ву нохчийн къоман Ичкери пачхьалкхан цӀарах бакъо йолуш бохуш болчаьрга а ладоьгӀна вай. Вай нохчийн къоман Ичкери пачхьалкхан цӀарах къамел дан бух болуш цхьа а вац бохучаьрга а ладоьгӀна вай. Ичкери пачхьалкхан цӀарах бух тӀехь лаьтташ болчаьрга а ладоьгӀна вай. ТӀаккха вай таллам чекхбаьлча, сацам тӀеийцира хӀокху тобано. ХӀокху тобанан даима а хилла йолуш йолу Ӏалашо. Вай бусалба нохчийн къоман дешан бакъо а йолуш, адамийн бакъо а йолуш, цхьаннех йозуш йоцу маьрша Ичкери пачхьалкх хилийтар хиларе терра, даим барт цхьаалла а лоьхуш хиларе терра, пачхьалкхан бух тӀехь лаьттачаьрций цхьаьна Ичкери пачхьалкхан бух ларбан, цхьаьний оцу бух тӀехь къахьега аьлла барт бина, пачхьалкхан бух тӀе дӀахӀоьттина ю хӀара нохчийн маршонан тоба. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а билгалдаккха лаьа вайна. Цхьаболчара олуш хезна вайна, шаьш лелийначун дохкох а бевлла, пачхьалкхан бух тӀе дӀахӀиттина уьш олуш долчу кепара. ТӀаккха хӀара нохчийн маршонан тоба вай нохчийн къоман маьрша харжамаш царний хаьржина хилла волу вай къоман куьйгалхо Аслан Масхадов вуй, и Аслан куьйгаллехь а волуша, Россин пачхьалкхана дуьхьало еш тӀелаьцна низамаца пачхьалкхан бух тӀера яьлла яц, 2002-чу шарахь барт бичхьана дуьйна. Хьамма хӀуъа кхайкхийча, хьамма хӀуъа дийцча, дехьа а ца кхийсаелла, я сехьа а ца кхийсаелла. Муьлш балахь башхалла а яц, керла тобанаш а хуьлуш, хӀинца тхо ду наха хаьржина бахарх а, хӀокху тобанан Ӏалашо а хийцалур яц. ХӀара нохчийн маршонан тоба 1989-чу шарахь, хӀара шолгӀа тӀом болабелчхьана дуьйна, вай къоман мостагӀчунна дуьхьал лаьттина ю. Пачхьалкхан бух тӀера, пачхьалкхан низам тӀера яьлла а яц. ТӀаккха тахана ГКД куьйгалхо волу Ахьмад Закаев кхачам болуш шен декхарш кхочушдеш схьавогӀуш ву. Ша бусалба а волуш, шен къомах дог лозуш ша нохчи хиларе терра, ГКД низамаца, ГКД декъахошца, ларамций, ислам динций ма-хиллара дагавалар долуш схьавогӀуш ву. ТӀаккха иза а хӀара дуьне Ӏалам кхиош кхобуш волчу Делан хьукам ду дагавалар. Дала ша ваийтина волчу Мухьаммадан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀе ма-диллара. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم. Дала къинхетам бар бахьана долуш, цаьрца кӀеда-мерза хили хьо. ولو كنت فظا غليظ القلب, хьо цаьрца шога, дог къиза а хиллехьара, لانفضوا من حولك, хьо дӀатосур вара цара, хьох дӀакъаьстар бара уьш. فاعف عنهم, царна къинтӀера а вала хьо, واستغفر لهم, царна гечдар деха хьа, وشاورهم في الأمر, гӀуллакхашкахь, белхашкахь царах дага а вала хьо. فإذا عزمت, ахь цхьана хӀуманна тӀехь сацам бича, فتوكل على الله, Далла тӀе болх а билла хьа, إن الله يحب المتوكلين, баккъала а АллахӀана а шена тӀе болх буьллуш берш беза аьлла. Иштта а ГКД вовшийн ларамца дагадовлуш болх дӀахьуш а бу. ТӀаккха дагадевллачул тӀаьхьа Далла тӀе болх а буьллий, Деле доьхий, доӀа а дой, дӀа а дерзадо. Иштта ислам динехь мегаш дуй техьа аьлла долуш долчу хӀуманна дагадовлуш ислам динан урхалла а ю. Иштта ГКД хилла сацамца куьйгалхочо хӀоранна болх бекъа а боькъий, хӀораммо шен-шен декхар кхочушдо. Иштта Ичкери пачхьалкхан урхалло дӀахьош болчу пачхьалкхан бух тӀехь барт бина ю-кх хӀара нохчийн маршонан тоба. ХӀокху хьолаца догӀуш цхьа хӀума тӀеала лаар вайна. Со Ахьмадан реза вуй, со Ахьмадан реза ваций бохуш, личностах тасабелла Ӏаш болчаьрга. Вай къам цкъа а ца хилла шуна цхьана адамах доьзна, цхьана личностах доьзна. Нагахь санна цхьана адамах, цхьана личностах доьзна вай къам хиллехьара, вай къомо шайн маршонан некъ охьатесна дукха хан хир яра шуна. Джохар Дудаев санна, хӀокху тӀаьхьара 30 шарчохь личность хилла а яц ала мегар долуш, нохчийн къоман боккха ларам а болуш къонах вара иза, Дала декъал войла иза. Оцу Джохарах тасаделла, оцу личностах тасаделла вай къам хиллехьара, и дӀакхалхача вай маршо некъ сецна хир бара шуна. Вай къам даиман маршонах, къоман пачхьалкх бухах тасаделла ду. Цундела Джохарал тӀаьхьа мел дукха личносташ дӀакхалхарх доха а ца дохуш, делха а ца доьлхуш, къар ца луш, вай къам а нохчийн къоман маьрша пачхьалкх бухах тасаделла лаьтташ ду тахана а. Къам, пачхьалкх, пачхьалкхан низам хӀун ду хууш волчунна тӀе а веана дӀахӀотта, вай къонахоша мостагӀчун дуьхьало еш лаьттина низамаца вай маьрша пачхьалкх бух болуш бу шуна тахана а, Дала мукъалахь. ХӀара нохчийн маршонан тоба цхьаберш санна шайн лаамах, я личностах, я хьалхе езарх, я цхьа цӀе езарх, я шайн тоба хьалаайба лаарх тасаелла, я шена яла къаьстина лелалуш елхьара, цхьанне дуй те хӀокху тобанна санна дийца хӀума аьлла, вуно дукха дийца хӀума а долуш, къамел дан меттиг а болуш ю. Амма хӀара тоба цкъа а шайн тобанна хӀума хьалхадаьккхина лелла яц. ХӀара нохчийн маршонан тоба вай гӀийла миска нохчийн къомо, тхуна а тхайн хаза долуш долу ислам динаца маьрша даха лаьа аьлла, 30 шо хьалха дӀакхайкхийна йолу, дешан бакъо а йолуш, адамийн бакъо а йолуш, цхьаннех йозуш йоцу маьрша пачхьалкх Ӏалашо хьалхаяьккхина лелаш ю. Дала а шен къинхетамца барт цхьаалла а лойла вайна. Дала а шен боккхаболчу къинхетамца вай къам шаьш даиман сатийсинчу маршоне а кхачадойла. ТӀаккха, сан ваша, хьан хаттарна хӀокхунах хьуна жоп хиларе дог а доху вай, Дала нийса жоьпа тӀе а нисдойла вай, Дала тӀаьхье беркате а йойла. Юха а Далла хастам беш, والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.